Halo pemirsa, nih ada kegiatan normalisasi baru lagi nih yang ada di Kali Ulu, Kecamatan Cikarang Utara, Kabupaten Bekasi. Di sini tuh Pak Bupati melalui instruksi Gubernur kesayangan kita Kang Deddy Mulyadi menurunkan satu buah ekskavator Longarm untuk menata ulang kali yang ada di Kali Ulu ini teman-teman. Ini ekskavatornya lagi mencoba membuat saluran irigasi sebagai pembuangan agar tidak terus kebanjiran ya warga Kali Ulu ini. Lokasinya sangat ekstrim, penuh dengan semak belukar teman-teman. Bisa kalian lihat tuh, lokasinya seperti ini, berada di tengah-tengah perumahan, namun sangat balak ya. Nah, oleh karena itu makanya langsung saja diutus satu buah ekskavator untuk menata tempat ini agar bisa lebih rapi dan terhindar dari banjir.